Cyfarchion yr wyl i chi gyd yng Ceredigion. Dyma ddiwedd blwyddyn arall dipyn gwahanol i'r arfer, ac bod 2021 wedi gweld rhywfaint o lacio ar gyfyngiadau coronavirus a bywyd wedi dechrau dychwelyd i ryw fath o drefn, mae'r feirws wedi parhau i fygwth a gyda dyfodiad Omicron ar ben popeth bydd yn rhaid i ni barhau i fod yn ofalus. Gyda Nadolig yn agosau, dyma gyfle i ni feddwl a chofio am y rhai y gollodd anwyliad a rhai a ddioddefodd. Gan hefyd ddiolch i bawb a fi'n gofalu am ei gwaith caled. Yn ystod y flwyddyn, gwelsym gyflwyno'r brechlynau sydd heb os wedi achub nifer o fywydau. Cofiwch bawb, manteisiwch ar eich cyfle i gael y brechlyn neu'r hwblyn, dyw i byth yn rhy hwyr. Dyna bydd yn rhoi'r amddiffyniad gorau i ni gyd yn erbyn Covid-19. Wedi misoedd anodd iawn, mae'n siŵr bod pawb yn edrych ymlaen i gwrdd a dathlu gyda'n ffrindiau'n teuluodd yn Nadolig hwn. Ond rhaid cofio nad yw coronavirus wedi diflannu'n llwyr o'n cymunedau, ac mae yna fygythiad pellach nawr oddi wrth yr amrywiolyn Omicron. Cofiwch am y pethau gallwn ei wneud i gadw ein gilydd yn ddiogel. Cofiwch adael digon o awyr iach i mewn i'ch cartrefi. Cofiwch gadw pellter cymdeithasol oddi wrth eraill. Gwisgwch masg lle bo angen a golchwch eich dwylon rheolaidd. Cymerwch brawf llif unffordd yr LFT cyn mynd i gwrdd â phobl, neu ar ôl bod yno os ydych chi'n teimlo bod angen. A cofiwch hyn yn ynysu'n syth a threfnu prawf PCR os bydd gennych unrhyw symptoma. Roedd yn braf iawn i weld rhai digwyddiadau yn y sir yn dychwelyd eleni gan gynnwys y cyfle i groesawu'r Tŵr o Britain yn yr haf a'r treialon cwn defaid rhyngwladol ym mis Medi, ynghyd â llawer iawn o ddigwyddiadau llai ar draws y sir. Gobeithio'n wir y cawn edrych ymlaen at llawer iawn mwy yn 2022, gan gynnwys yr hir ddisgwyliedig Eisteddfod Genedlaethol a fydd o'r diwedd yn dod i Ceredigion. Tan hynny, cadwch yn saff. Nadolig llawen a blwyddyn newydd dda i bob un ohonoch, a gobeithio y cewch gyfle i ymlacio yng nghwmni eich anwyliad dros yr wyl. Gyda'n gilydd, gallwn gadw Ceredigion yn ddiogel.